Bizler farkında olmasak da günlük hayatta kullandığımız ürünlerde kullanılan akıllara zarar bilim ve ileri teknoloji aslında etrafımızı sarmış durumda. Günlük hayatta işimize yarayan bu ürünlerin ardında gizli kalmış bir tarih, ilginç buluşlar ve harika deneyimler yatmakta. Onlar mükemmel buluşlar. Az sonra çim biçme makinesi. Hovercraft teknolojisi çim biçerken nasıl işe yarıyor? Tükenmez kalem. Bitkilerle en sevdiğimiz yazma aracının arasındaki bağı açıklıyoruz. Ve patenler. Yolculuk yapmanın alabileceği en keyifli hal. Bu mükemmel buluşların ardında yatan o harika bilimi ve işçiliği açığa kavuşturuyoruz. Mükemmel buluşlar. Antal çim biçme makineleri neredeyse 200 yıldan bu yana bahçelerimizi temiz ve düzenli tutmamızı sağlıyor. Peki bu jilet mantığıyla çalışan basit aksam nasıl oldu da Hovercraft teknolojisiyle buluştu? Çim biçme makinesi 1830 yılında Edward Baird isimli İngiliz mühendis tarafından bulundu. Bir kumaş fabrikasındaki döner bıçakların etkili biçimde kestiğini gören Baird, aynı düzeni çimleri biçmek için de kullanmayı düşündü. Oluşturduğu ilk makineler dökme demirden oluşuyor ve önlerinde bir kesme bıçağı bulunuyordu. Tekerlekler makine itildiğinde silindir göreviyle dönerek bıçağı çalıştırıyordu. Çim biçme araçları işte böyle doğdu. Teknoloji geliştikçe bu makineler de gelişti ve zamanla buhar enerjisinin yerini benzin ve sonunda da elektrik aldı. Çim biçme makinesi en büyük gelişimini 1960'larda yaşadı ve Hover teknolojisine geçildi. Christopher Cockrell'ın Hovercraft makinesini gören Carl Dahman bu teknolojiyi uyarlayarak Limo çim biçme makinesini geliştirdi. Baktığınız zaman bunun bir devrim olduğunu görebilirsiniz. Petrol kullanılması bambaşka bir şey olmuştu. Bu makine kendisiyle çim arasında bir hava yastığı oluşturarak çalışıyordu. Makinenin içindeki bir pervane yüksek hızda çalışarak makinenin içine hava çekiyordu. Dışarıya itilen hava makinenin altında yüksek bir basınç yaratıyordu. Bıçaklar da ayrıca pervane yardımıyla çalışıyor ve hızlıca dönerek çimleri kesiyordu. Bu makineler piyasaya ilk olarak 1965'te tanıtıldı ve sonrasında bir devrim yaşandı. Bunlar ilk olarak benzinle çalışan modeller olarak tasarlansa da 1969'da elektrikli modellere geçilmişti. Bu buluş sayesinde artık çimleri biçerken eskisi gibi çok fazla güç sarf etmek gerekmiyor. Kolaylıkla çim biçilebiliyordu. Artık bu makinelerin farklı versiyonları üretildi ve bugün artık itmenize bile gerek olmayan otomatik modeller mevcut. Hantal ve ağır bir makine olmaktan çıkarak havayla çalışan modellere dönüşen çim biçme makineleri gelişmeye devam etti. Bir sonraki şekilleri nasıl olacak kim bilir? Kesinlikle mükemmel bir buluş. Limo çim biçme makineleri İngiltere'nin kuzeydoğusundaki Husqvarna fabrikasında üretiliyor. Üretim süreci ise enjeksiyon kalıplamayla başlıyor. Büyük kalıplamaların hepsine genellikle yan kısımlardan başlıyoruz. Daha sonra bunları bir depoda bekletiyoruz. Zira başka bir yerde kalıp çıkarmak çok daha zaman alan bir süreç. Ham plastik bilyeler ısıtılmış bir varil içerisine aktarılıyor. Yüksek sıcaklık ve iç kısımdaki vidalı pres sayesinde bu ham plastikler likit bir hal alıyor. Ardından bu sıvı kalıp şeklini alacağı bir boşluğa enjekte ediliyor. İstenen şekli oluşturmak adına kullanılan farklı şekillerdeki kalıplar çelik maddeden oluşuyor. Sıvı soğuduktan sonra katılaşıyor. Ve bu sayede plastik kısımlar oluşmuş oluyor. Kalıplamanın şekline bağlı olarak bir ürünün kalıbını çıkarmak 30 saniye ile 8 dakika kadar sürebiliyor. Kalıp büyüdükçe yapımı da birer dakika artıyor ve üretim haftanın 7 günü 24 saat boyunca sürüyor. Tüm bu plastik parçalar yolculuklarına kayar bir bant üzerinde devam ediyor ve türlerine göre ayrıldıktan sonra üretim kısmına gönderiliyor. Üretim aşaması başlamadan önce çim biçme makinesinin tutma kısımlarındaki metal kısımlara da şekil veriliyor. Tüm parçalar hazır hale geldikten sonra üretim aşamasına geçiliyor. Üretimin her bir aşaması ortalama 40 saniye sürüyor. Bu da bir saatte 90 adet makine yapılması demek. Bir iş günü boyunca 700 kadar makine üretilebiliyor. Üretim aşamasının ilk kısmında işletme düzeni yer alıyor.
Temel parçalar, çekme demirler, türbin çarkları ve aksamların hepsi bir araya gelerek otomatik bir şekilde plastik kaplamaya yerleştiriliyor. Ardından bir operatöre aktarılarak ilk aksamlar yerleşmeden önce bir motor ekleniyor. İkinci sürme kayışı da bu işlemin ardından kayış kısmına yerleştiriliyor. Bu sırada eklenen plastik kalıp sistemi kullanıcının çim biçme makinesinin yüksekliğini ayarlamasını sağlıyor. Bu kayış mekanizması çim biçme makinesinin önemli bir parçası olup hem tüm çim biçme makinesinin çalışmasını sağlarken ayrıca tüm önemli aksamlarında hava akımı sayesinde çalışarak çimlerin biçilmesini sağlıyor. Gri bir plastik kalıp kapak şeklinde yerleştirilerek sabitleniyor. Aynı operatör en önemli özellik olan Flymo markasının hover aksamını yerleştiriyor. Hovercraft'ın çalışma prensibi aslında oldukça basit. Plastik kalıbımız var ve bunun altında da yaklaşık 3000 devirle dönen büyük bir fanımız var. Bu fan ürünü yerden kaldırmak için yeterli seviyeyi oluşturuyor. Böylece çim biçme makinesi seviyeyi alta indirgiyor ve bıçakların birbirine kilitlenmesini sağlıyor. Öndeki iki tekerlek de ekleniyor. Bir sonraki aşamada çim biçme makinesi ters çevriliyor ve böylece yükseklik ayarı kilitlenebiliyor. Motora bir kabloyla bağlanan açma kapama düğmesi makinenin güç kaynağı oluyor. Bağlanan yepyeni motor tuşu güvenli bir biçimde plastik kapağa sabitleniyor. Baskıdan çıkan motor kapağı da bu kısma yerleştirildikten sonra yükseklik ayarlama bölümü de kapağın hemen altına yerleştiriliyor. Bir sonraki aşamada alt kısım yerleştiriliyor. Çim biçme makinemiz şekil alıyor. Test kısmına geçmeden önce güvenlik paneli ile birlikte kapak da üst kısma yerleştiriliyor. Bu aşamada çim biçme makinesi elektrikli bir üniteye bağlanıyor ve tüm işlevleri test ediliyor. Çim biçme makinesi gerekli tüm işlemlerden geçtikten sonra daha önce şekil verilen tutaç kısmı da makineye ekleniyor. Bir başka makine tarafından üretilen çim biriktirme kutusu da içine yerleştiriliyor. Her şey yerleştikten sonra makine paketleniyor ve tartılıyor. Paketlenmiş ürünlerde de kalite kontrol yapılıyor ve müşteriler için her şeyin mükemmel hale getiriliyor. Ardından bir taşıma paletine yüklenen kutular dünya çapında çimleri biçme görevini üstlenmeden önce paketleniyor. Flymo çim biçme makinesi, Hovercraft teknolojisiyle kesinlikle mükemmel bir buluş. Size basit, her gün kullanılan ve ucuz bir nesne gibi görünebilir fakat bu tükenmez kalemlerin düzeni endüstriyel devrimin günümüze uzanan hassas yapımı sayesinde var. Ve bu düzenek aynı zamanda gezegenimizin bitkilerine hayat veren bilimde de mevcut. Bir tükenmez kalemin Empire State binasının 4 katı uzunluğunda bir çizgi çekebileceğini ve kabaca 45.000 kelime yazabileceğini düşünürsek, kullanışlılığı bakımından haftalık alışveriş listenizin en önemli ürünlerinden biri olmalı. Kalıcı yazılar, iletişimin önemli unsurlarından biri. Ayrıca oldukça da kullanışlı. Zira kalıcılığı bakımından mahkemelerde, hukukta ve şahitlik ifadeleri gibi evraklarda kullanılabilir. Dolayısıyla ucuza imal edilen mükemmel buluşlardan biri olarak tanımlayabiliriz. Tükenmez kalemin aslında modern bir buluş olduğunu düşünebiliriz. Fakat atasının 5000 yıl öncesine dayandığı düşünülmektedir. Eski Mısırlılar yazı yazmak için kamış çubukları kullanırlardı ve mürekkep olarak da kül ya da kırmızı bamya gibi maddelerle sebze yapışkanıyla bal mumunu karıştırırlardı. İlerleyen birkaç bin yılda fırçalar, kuş tüyü kalemler ve metal uçlu dolma kalemler de yazma aracı olarak kullanılmıştı. Fakat bunların hepsinin büyük bir sorunu vardı. Hem etrafı kirletiyor hem de yazabilmek için sürekli mürekkebe batırmak gerekiyordu. 18. yüzyılın başlarında kalemin içinde bir miktar mürekkebi biriktirecek haznesi bulunan dolma kalemler geliştirilmişti.
yer çekimi ve kapiler hareket sayesinde mürekkep kalemin uç kısmına iletiliyordu. Küçük bir diametre tüpünün içine likit konulmasına kapiler hareket denir. Suya ya da herhangi bir sıvıya küçük bir tüp sokarsanız, içerideki minik basınçla bu sıvı tüpün içine de dolar. Bu sayede sıvı tüpün içinde olduğu gibi kalabilir. Ve eğer elinizde ufak bir diametre tüpü varsa ve içine de sıvı koyarsanız, bu sıvı yer çekimiyle karşılaşana kadar dökülmeyecektir. Bitkiler de tıpkı bu şekilde kapiler hareketi kullanarak köklerinden doğru topraktan su alırlar. Dolma kalemde ise sıvı yükselmek yerine kağıda doğru aşağıya gelir. Her bir mürekkep molekülü kağıda değdikçe kalem haznesinde bulunan diğer mürekkep molekülleri de tıpkı bir dizi bilye gibi sırayla aşağı doğru iner. Bu eski dönem kalemlerin en büyük problemi kalemde kullanılan mürekkebin kalitesine de bağlı olmak üzere mürekkeplerin bir süre sonra sızıntı yapıyor olmasıydı. Amerikalı John Laud 1888 yılında ahşap ve deri gibi yalnızca sert zeminlerde yazabilen bir kalem geliştirerek bu soruna çözüm getirdi. Bu tasarımda kalemin içinde mürekkeple birlikte ufak bir bilye yer alıyordu. Serbestçe hareket edebilen bilye herhangi bir yüzeye sürtülmediği sürece mürekkebin sızıntı yapmasını engelliyordu. Bu bilye, mürekkep tüpünün hilalimsi şeklinin ucunda bulunur. Bu temas sayesinde siz az miktarda mürekkeple yazı yazabilirsiniz. Kalem sürtündükçe iç kısımda kısmi bir vakum oluşur ve mürekkebi daha da aşağı çeker. Eğer bu mürekkep sert bir yüzeye uygulanmadığı ve sürtünmediği takdirde içerideki mürekkep de aşağı inmeyeceği için ters çevilse dahi mürekkep sızıntı yapmayacaktır. Laud'un fikri harikaydı. Fakat ne yazık ki bu kalemin ticareti pek yapılamadı. Sorun mürekkepti. Eğer çok ısınırsa sızıntı yapıyor, çok soğursa da bu kez yazı yazmıyordu. Bilye uçlu kalem fikri 1930'lara dek rafa kaldırılmıştı. Fakat Bayroz adındaki iki Macar kardeş bu fikri alıp işe yarar bir hale getirdi. Mürekkeple ilgili birçok sorunu aşmışlardı. Kapiler hareket sayesinde mürekkebin aşağı akmasını sağlayan bilyenin yapısını da değiştirmişlerdi. Yumuşak bir uç olduğunda mürekkep kağıda kolayca yazmıyordu. Bunun yerine daha katı bir bilye ucu kullanmak gerekiyordu. Tasarımlarında hala sorunlar vardı. Mürekkep uca geliyordu fakat hala muhteşem değildi. Asıl sorun mürekkebi güzelce dağıtabilmek için bir materyal gerekiyordu. Fakat bunun geniş ısı aralıklarına dayanıklı ve kalın olması gerekiyordu. Ne soğuyunca donacak ne de ısınınca akacak nitelikte olmalıydı. Kalemin dışında ve içindeki basınç farklı olduğundan değişik sıcaklıklarda mürekkep sızıntı yapıyordu. Bilyenin olduğu yeri etkilemeyen ve 2. Dünya Savaşı'nda hava kuvvetlerinde kullanılan bir şey bu kalemlerin popülerliğini arttırmıştı. Fakat bunlar hala maliyetli bir araçtı. Amerikan savaş sonrası modellerinin her biri $12,5 satılıyordu. 1950 yılında Marcel Bic adında bir Fransız iş adamı, Bayro kardeşlerin patentini alarak çok daha ucuz bir kalem üretti ve mürekkebi sızmayan ya da donmayan plastikten bir kalem tasarladı. Bayro veya Bic olarak isim takılan bu kalemler tüm dünyaya yayıldı ve 2006 yılında 100 milyarlık bir rakamla satış yaptı. Bugün çelikten 3 kat daha güçlü tungsten alaşımıyla üretilen bu ilkel tükenmez kalemler hala gelişmeye devam ediyor. Pratik oldukları kadar bir takım ufak değişikliklerle birlikte uzayda bile kullanılmaktalar. Uzayda kullanılan model için normalden 3 kat daha kalın bir mürekkep dolduruluyor ve içi gazla baskılanıyor. Bu sayede kalemi yazmak için sürttüğünüzde yer çekimi yerine bu gaz basıncı mürekkebin uca gelmesini sağlıyor. Elbette bu tasarımın işe yaraması için mürekkep 3 kat daha kalın olmalı. Aksi takdirde basınç nedeniyle mürekkep dışarı fırlardı. Uzay istasyonundan süpermarketlere kadar uzanan tükenmez kalem gerçekten de mükemmel bir buluş. Mükemmel buluşlar. Mükemmel iddia. Tükenmez Soru. kalem bir devrim niteliğinde olabilir. Peki ya kurşun kalem? Acaba sadece bir kurşun kalemle bir elektrik akımı çekebilir miyiz? Bunun için ihtiyacımız olan bir kalem, bir led,
9 voltluk bir pil ve elektrik kablosu bağlanmış birkaç adet krokodil pens. Başlangıç olarak bir sayfaya iyice kalın olduğundan emin olduğumuz basit bir devre çiziyoruz. Kağıdın sonuna iki devrenin de başladığı yeri kutu şeklinde kapatıyoruz. Bu kısım pil gücünü bağlayacağımız kısım olacak. Devrenin diğer ucunda iki benzer uç oluşturup ardından üzerlerine led bantlıyoruz. Sonuç. Pilin pozitif kısımdaki ucu krokodil penslerden birinin ucuna bağlanıyor ve sonra da diğer pensi birleştiriyoruz. Pilin negatif ucu da bağlandıktan sonra led yanmış oluyor. Niçin? Kurşun kalemdeki grafit aslında bir elektrik devresi görevi görüyor. Eğer kağıda yeterli kalınlıkta grafit sürersek, pilden aldığı güç bu kısımdan geçerek led ışığı yakabiliyor. Her ne kadar işe yarasa da grafit çok da yeterli bir iletken olmadığından ve bir direnç gerekli olacağından 9 voltluk pilin gücü yalnızca 3 voltluk bir ledi aydınlatmaya yetebiliyor. Sadece bir kalem kullanarak çalışan bir elektrik akımı yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Muhteşem meydan okuma başarılı oldu. Paten kaymak uzun yıllardır popüler bir eğlence olmuştur. Peki insanların bu patenleri 18. yüzyıl ortalarından beri kullandığını biliyor muydunuz? Bu patenlerin ilki 1760 yılında mucit John Joseph Merlin tarafından halka tanıtılmıştı. Bugün pek çok insanın hem vakit geçirdiği hem de kullanırken zevk aldığı hobi ürünü olan patenler aslında ilk olarak bir parti için icat edilmişti. John Merlin adında bir adam Londra'daki Carlisle evinde maskeli bir baloya katılmıştı ve bu baloya üzerinde tekerlekler olan bir çift ayakkabıyla gelmişti. İçeriye havalı bir giriş yapmıştı fakat aynaya çarpıp etrafı kırıp dökünce partiden ayrılması istenmişti. Bu patenler tıpkı buz pateni gibiydi fakat bıçak yerine tekerlekler vardı ve manevra yapması oldukça zordu. 100 yıl kadar sonra 1863'te Massachusetts'li bir adam daha kullanışlı bir çift paten tasarlamıştı. Bu daha karmaşık yapıya sahip tasarımda 4 tekerlek vardı. Ve birbirinden bağımsız akslar her iki tarafta da yer alarak daha rahat hareket imkanı sunuyordu. İşte bu patenlerin hikayesi 1860'larda başlamıştı ve daha sonra yaygınlaşıp Londra'dan Amerika'ya ve sonra New York'un farklı yerlerine yayıldı. Bu durum 19. yüzyılla 20. yüzyılın başlarında yaşandı. Geçen yıllar boyunca üzerinde parmak freni gibi durmayı kolaylaştıran küçük değişiklikler yapılan bu tasarımlar bugün hala kullanılmakta. Paten kayma merakı savaş sonrasında Amerika'da yeniden popüler olmuştu ve 1950'lerde Amerika'daki restoranlarda kaykayla servis yapan garsonlar görmek olağan bir durumdu. 1970'lerde paten daha da popülerleşti. Paten topları disko toplarına dönmüştü ve partiler daha çok buralarda veriliyordu. Bu patenler 1700'lerden beri epey bir yolculuk geçirmiş olsa gerek. Peki bugünkü patenler nasıl yapılıyor? Nasıl oluyor da bu küçük koyun derisi ve deri parçaları bir patene dönüşüyor? Gelin birlikte öğrenelim. Rydell patenleri bu patenleri Amerika Minnesota'daki fabrikalarında üretmekte. Biz Rydell'de 1945 yılından bu yana paten üretiyoruz. Geçen yıllar boyunca Rydell markası adı altında yüz binlerce paten üretmişizdir. Patenin üretimi ham maddelerin kesilip birbirine eklenmesiyle başlıyor. Ardından gereken şekli vermek için kalıplara sokulan parçalar pres makinesiyle şekillendiriliyor. Malzemelerden ilk kesilecek olan kısımlar patenin deri kısmı. İlk olarak siyah renkli deri kesilirken bir başka operatör de daha açık renkli olan iç kısmın derisini kesip şekil veriyor. Ardından koyun derisi de aynı biçimde kesiliyor. Bu dil olarak kullanılıyor. Kalıptan çıkan patenin parçaları birleştirilerek patencinin ayağının şeklini alıyor. Rahat ve yumuşak bir his vermesi burada önemli. Zaten hedeflenen de bu. Mavi malzeme şok absorbe edici olarak kullanılıyor ve darbeleri emiyor. Son olarak da ayakkabı ve çerçeve arasında kullanılacak olan dış deri kesiliyor. Bütün parçalar kesilip şekil aldığına göre sıra birleştirme kısmında. Bu sürece başlamak için iç kısma bir etiket basılıyor. Bu etikette patenin beden numarası ve yapıldığı tarih gibi önemli bilgiler yer alıyor.
Bu aşamada patenin modelini belirten mavi kısım da üst deriye yapıştırılıyor. Üst deriye de patenin ipi ve dikişlerin hangi kısmına denk geleceğini belirten geçici çizgiler işaretleniyor. Sonunda dikiş işlemi başlayabilir. İlk olarak küçük bir parça bez dil kısmına denk gelen koyun derisinin altına dikiliyor. Bu kısım parmak ucu kısmında olacak. Bu kısımda denge önemli. Ardından delikler açılıyor. Bu delikler daha sonra botun dış kısmına da yerleştirilecek. Botun iplikleri bu deliklerden geçecek ve paten bilekleri saracak şekilde sıkılaştırılabilecek. Daha sonra dikiş işlemini kolaylaştırmak için yontulmuş bir takım parçalar ekleniyor. Dilin deri kısmı iç kısımdaki koyun derisi kısmına dikiliyor. Dil kısmı artık tamam. Birleştirme işlemi de tamamlandığına göre sıra dikiş makinelerinin hünerini göstermesinde. Tüm iç ve dış dikiş hatları bir arada dikiliyor. Ayrıca pateni sağlamlaştırmak için de ekstra bir dikiş uygulanıyor. Süreç tamamlanırken bağcıkların geçeceği beyaz delikler de yerleştiriliyor. Toplamda bu aşamaların tamamlanması bir gün sürüyor. Sonunda artık elimizde botu andıran bir ürün oluşmuş oluyor. Aslında bir çift pateni bir günde de üretebiliriz. Fakat üretirken kullanılan tüm ham maddeler ve yapıştırıcıların kuruması için 3 hatta 4 gün beklemek çok daha iyi sonuç veriyor. Böylece daha sağlam olan paten kısa süreli bir kullanımda hemen kırılmamış oluyor. Sırada kalıp var. Bu süreçte yepyeni dikilmiş parçalar alınıyor ve ayağın şeklini alacak bir makineye yerleştiriliyor. Bu işlem daha çok ayakkabı kalıbı olarak biliniyor. Her şey kalıbın etrafına yerleştirildikten sonra botlar bir fırına sürülüyor. Burada ısınan parçalar kalıbın şeklini alıyor. Sırada taban kısmının yapımı var. Bu kısımda botun taban kısmı yapılıyor. Bunun içinde oldukça güçlü bir yapıştırıcı kullanılıyor ve taban kısmı bota presleniyor. Bu noktada kalıp bottan ayrılabilir. Dış taban artık törpülenip dikilebilir. Taban kısmını da bota daha da güçlü bir şekilde tutturmak için çivileme işlemi uygulanıyor. Dış kısımdaki deri daha pürüzsüz görünmesi açısından törpüleniyor. Botu hem parlak gösterecek hem de dış etkilerden koruyacak sprey cila uygulanmadan önce botun her yeri güzelce temizleniyor. Şu anda patenimiz hala bir bot aşamasında. Şimdi botun altına tekerleklerin geleceği çerçeve ekleniyor ve şok emici özellikteki tekerlekler takılıyor. Patenimiz neredeyse kullanıma hazır. Son olarak parmak ucu frenlerinin de eklenmesiyle patenler paketleniyor ve dünyanın çeşitli yerlerine gönderilmek üzere hazırlanıyor. Patenler kesinlikle mükemmel bir buluş. Evet, gördüğünüz gibi tarihin derinliklerine bir parantez açtık ve bilimin mucizelerinin günlük yaşantımızda kullandığımız ürünlerle nasıl bir hikaye oluşturduğunun farkına varmış olduk. Çim biçme makinesi, tükenmez kalem ve paten. Hepsi de birbirinden mükemmel buluşlar.